Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mereview kabel front panel USB dan audio jack 3,5 mm untuk CPU. Yang disayangkan di sini adalah kabel front USB dan audio jack tersebut beda beberapa milimeter. Kita lihat pemasangan di CPU USB front yang baru sama USB front yang lama. Sebenarnya bisa dilihat di sini. Jadi letaknya agak berbeda beberapa mili, jadi tidak bisa dimasukkan ke sini, sebelah sini. Nah, lihat tuh. Ini pas, ini pas. Yang sebelah sini pas, yang sebelah sini ya beberapa mili tidak bisa masuk. Nah, ini juga beda, balikan juga sama saja, jadi yang ininya yang tidak bisa masuk agak di atas gitu. Nah, kita lihat nanti pas pemasangan setelah ini dibuka bisa terlihat lebih jelas. Ini saat dipasang USB front yang lama, bentuknya pas, pemasangannya benar dengan pas. Nah, ini di atasnya ini. Nah, ini bukan di atasnya ini. Nah, sedangkan yang ini karena ini tidak bisa masuk, jadi nggak bisa dipasang ini nih, nggak bisa dipasang ini di sini. Nah, terus ini juga nggak di bawah ini USB yang dibeli. Kita buka dulu baut-bautnya. Ya, nah, tuh ini pas. Tuh, ini kebalik nih, ini ke sini masuk. Kalau gini lumayan agak bisa, tapi nanti ini pelat besinya di sini, jadi pas masukin USB ini loncat tuh. Nah, kalau sini pasangkan gitu. Tuh, kalau panjangnya agak nggak pas tuh. Nah, yang sebelah sininya tuh, yang sebelah sini tuh, nggak pas. Kalau yang ini pas. Karena ininya itu, jadi ini agak geser ke sini, agak rapat, jadi beberapa milimeter ke arah sini, ke arah sini, jadi USB nya nggak bisa masuk untuk di sini, gitu.